Halo guys, berjumpa lagi guys bersama kita. Ini kita menambang lagi. Ini sakan kita guys untuk ngambil pasir biji timah. Tuh. Nah ini kita tutup pula lubang nih. Kita sistemnya tutup lubang nih guys. Yang sudah ditambang kita tutup lagi nih. Reklamasi namanya. Jadi kita menambang tuh kita tutup pula guys, karena kita makan tanah loading, bukan bikin lubang. Nih guys. Ini kita gunakan alat sedot pasir tanpa mesin nih. Ini tidak ada mesin nih. Hanya alat sederhana, cuman menggunakan dorongan air. Ini nyedot tanpa mesin pompa tanah. Mendak percaya, kau lihat lah mana ada mesin sebenarnya. Tak ada kan tuh. Cuman ini pakai mesin air. Seharusnya kan kita dua mesin, tapi ini tak ada. Cuman menggunakan pipa untuk nyedot. Itu pasir. Ini pasir nak kita semprot. Ini selang buang 3 in guys. Panjang sakan 4 meteran.